Élu, écoute bien, car ce que je vais te dire n'est pas une simple phrase. C'est une vérité vivante, une loi silencieuse qui traverse le temps, les pierres, les souffles et les veines. Rien de ce qui t'a été envoyé ne se perd. Tout circule, tout revient, comme le vent qui part du désert et revient chargé de pluie, comme la braise qu'on croit éteinte et qui soudain libère un brasier. Tu pensais peut-être que ton silence était un creux, un abandon, une faiblesse. Non, ton silence était un souffle retenu par sagesse, un verrou sur un coffre, une alarme invisible que personne n'entendait sauf l'univers. Tu as encaissé, tu as courbé la tête, tu as laissé les vagues te frapper sans répondre, et pendant que certains riaient, croyant avoir maîtrisé, ton calme se garnissait de force, ton mutisme préparait une marée. Ils ont lancé des pierres sans voir qu'ils se tenaient au bord d'une rivière, ignorant que l'eau mémorise tout, que chaque impact crée un remous, que la vague qu'ils ont provoquée revient toujours, plus large, plus grave, plus profonde. Regarde bien cette vérité. La vie ne laisse jamais un geste orphelin. Tu as subi des regards acides, des mots tranchants, des rires secs, des bras croisés qui te jugeaient, et tu n'as pas répondu. Non pas parce que tu étais vide, mais parce que tu étais chargé. On ne crie pas quand on construit. On ne frappe pas quand on se prépare. Toi, tu bâtissais ta colonne intérieure pendant qu'il n'était que poussière agitée. C'est comme le feu! Élu, quand il crépite fort, tout le monde le voit. Tout le monde s'approche pour la chaleur, mais le vrai pouvoir du feu n'est pas dans les flammes, il est dans les braises, dans ce cœur rouge et silencieux qui semble dormir mais peut embraser une montagne d'un seul souffle. Tu étais braise. Il pensait que tu avais perdu ton éclat, mais tu préparais ton incendie sacré. Il croyait que ton absence de réponse était une reddition. Ce n'était qu'une stratégie du sage. Les océans ne hurlent pas pour exister. Ils attendent. Puis un jour, une seule vague balaie ce que 1000 voix n'auraient pas pu renverser. Ta patience n'était pas une pause, c'était une armure. Ta tranquillité n'était pas une fuite, c'était un manteau de souveraineté. Et l'énergie qu'ils ont tenté de déverser sur toi, moquerie, doute, coups voilés, regard lourd, cette énergie ne s'est pas perdue. Elle tourne, elle revient, elle cherche son point d'origine comme une flèche boomerang, comme une clé qui revient toujours vers sa serrure. Bientôt, tu vas voir des portes que tu n'as même pas essayé d'ouvrir s'écarter devant toi. Non parce que tu les as poussées, mais parce que ta lumière intérieure devient trop vaste pour rester enfermée. Ceux qui t'ont pris pour une ombre découvriront que tu étais l'aube. Ceux qui ont confondu ton calme avec l'abandon comprendront que le silence est souvent le bouclier des êtres promis à la hauteur. Tu t'es tu non pas parce que tu étais battu, mais parce que tu étais en train de naître. Et maintenant, l'heure approche. Ce qui revient vers toi n'est pas vengeance, mais équilibre. Ce qui se lève en toi n'est pas colère, mais couronne. Tiens-toi prêt, Élu. Les braises respirent. La marée monte, la clé tourne, et ton temps arrive avec le pas sûr de ceux qui n'ont jamais eu besoin de crier pour être destinés à briller. Élu. Ils t'ont testé, ils t'ont provoqué, ils t'ont observé comme on observe une braise en espérant qu'elle s'éteigne, croyant que ton silence était un souffle mourant et non une respiration profonde avant l'ascension. Ils te voyaient avancer sans bruit, et dans leur monde où le vacarme est confondu avec la valeur, où l'écho est confondu avec la vérité, ils ont décidé que tu ne valais rien, que ta lumière était faible, que ton pas était incertain. Ils t'ont jugé parce que tu ne frappais pas du poing sur la table, parce que tu ne cherchais pas à convaincre, parce que tu ne mendiais pas leur validation. Ils t'ont méprisé dans leurs mots couverts de miel et de venin, dans leurs regards trop polis pour être honnêtes, dans leurs sourires qui savaient cacher des griffes. Ils ont ricané dans ton dos, pensant que tu ne les entendais pas, mais tu entendais tout. Tu entendais les sous-entendus, les soupirs prétentieux, les phrases glissées à demi-voix comme des lames.
Ils te voyaient patient et te croyaient faible. Ils te voyaient humble et te pensaient petit. Ils t'ont confondu avec le sol sur lequel ils marchaient, sans comprendre que tu étais la terre qui les portait, la fondation invisible qu'ils n'ont jamais su reconnaître. Ils ont joué avec ton nom, ils ont transformé ton silence en cible, ils ont essayé d'étouffer ton éclat en posant sur toi leurs ombres, comme si ton soleil dépendait de leur ciel. Ils ont dressé des murs invisibles autour de toi, t'ont enfermé dans leurs opinions étroites, t'ont collé des étiquettes fabriquées dans la poussière, faible, lent, effacé, sans valeur. Ils t'ont minimisé dans des conversations que tu n'entendais pas, mais que tu ressentais comme un courant froid dans ton dos. Ils t'ont sous-estimé en public, ignoré en privé, et parfois même toléré avec condescendance, comme si ta présence était un accident et leur attention un cadeau. Ils t'ont regardé comme on regarde une pierre sur le chemin, sans savoir que les pierres peuvent être polies par le temps pour devenir gemmes, que les roches silencieuses cachent des montagnes en préparation. Ils t'ont testé avec leurs jugements, leurs défis implicites, leurs petites humiliations déguisées en plaisanteries. Ils t'ont jeté des doutes comme on jette du sel sur une terre fertile, croyant stériliser ton avenir, ignorant que ton sol était béni, que ton cœur était une graine protégée par le temps, que ta patience était ton soleil et ton humilité ton eau. Ils ont essayé de t'humilier doucement, sans bruit, par fatigue plutôt que par force, par insinuation plutôt que par affrontement. Ils t'ont poussé à douter, à te remettre en question, à regarder ton reflet comme si quelque chose manquait, alors que c'est eux qui se perdaient à force de s'écouter trop parler. Ils ont voulu que tu réagisses, que tu cries, que tu te justifies, que tu te défendes sur leur terrain, dans leur théâtre, avec leurs règles. Mais tu es resté là, calme, solide, enraciné comme un arbre dans l'orage. Ils t'ont testé comme on teste une porte, secouant la poignée, tirant, poussant, croyant qu'elle céderait. Mais tu étais serrure sacrée, coffre scellé, clé entre tes mains. Ils n'ont pas compris ton calme, parce qu'ils n'ont jamais compris la maîtrise. Ils n'ont pas compris ton silence, parce qu'ils ne connaissent que le vacarme. Ils ont cru que tes rêves étaient trop grands pour toi, et que ton cœur était trop fragile pour le poids de tes promesses. Ils ont pensé que tu ne tiendrais pas, que tu ne durerais pas, que tu ne saurais pas résister à l'usure du temps. Ils t'ont pris pour un chemin alors que tu étais une destination, pour une ombre alors que tu étais l'origine de la lumière, pour une poussière alors que tu étais le roc. Ils ont essayé de te voler ton souffle par l'usure, ton courage par le doute, ton avenir par le mépris, et ils ont ri en te voyant avancer lentement, persuadés que tu étais perdu alors que tu étais en train de tracer ta propre route. Ils ont confondu ton silence avec l'oubli de toi-même. Ils ont pris ton humilité pour un retrait du monde. Ils ont cru que ton absence de réaction était la preuve que tu n'avais ni force ni vision. Mais toi, tu écoutais, tu regardais, tu absorbais, tu comprenais. Tu observais leurs gestes comme le fleuve observe la pierre, sans haine mais avec certitude. Tu savais qu'ils ne savaient pas. Tu savais qu'ils jouaient avec des allumettes dans une forêt sacrée, ignorant que chaque étincelle pouvait les marquer davantage que toi. Tu savais que leurs attaques n'étaient pas des preuves de leur puissance, mais des révélateurs de leur manque. Et alors qu'ils t'insultaient sans bruit, qu'ils t'excluaient sans violence, qu'ils te minimisaient sans honte, tu grandissais dans le secret, tu te forgeais dans le silence, tu t'enracinais dans la profondeur. Et pendant qu'ils parlaient, toi tu te construisais. Pendant qu'ils riaient, toi tu te renforçais. Pendant qu'ils te regardaient de haut, toi tu préparais ta hauteur. Ce qu'ils ont pris pour un effacement était une mue. Ce qu'ils ont cru être un effondrement était une germination. Ce qu'ils ont appelé faiblesse était un choix, un acte sacré, une stratégie d'âme. Ils t'ont testé, oui, mais ils ne savaient pas qu'en te testant, ils servaient ton destin. Ils t'ont méprisé, oui,
Mais ils ne savaient pas que leur mépris était un miroir posé sur leur propre vide. Ils t'ont sous-estimé, oui, mais ils ne savaient pas que l'histoire appartient toujours à ceux qu'on ne voit pas venir. Et un jour, très bientôt, ils comprendront que personne ne peut éteindre ce qui brûle de l'intérieur, que personne ne peut retenir une vague qui a choisi de se lever, que personne ne peut ralentir un pas guidé par le destin. Ils verront que tu n'étais pas faible, tu étais concentré, tu n'étais pas perdu, tu étais profond, tu n'étais pas petit, tu étais en train de naître. Et alors, leurs ricanements paraîtront légers face à ton ascension. Leurs jugements seront poussière devant ta lumière. Leur arrogance semblera minuscule devant ta hauteur. Car ce qu'ils ont appelé ton silence était en vérité ton armure. Et ce qu'ils ont pris pour ton absence n'était que le calme qui précède la manifestation de ceux que rien ne peut arrêter. Élu, retiens ceci, ils t'ont méprisé parce qu'ils n'ont jamais su reconnaître la naissance d'un roi quand elle se fait sans bruit. Bientôt ils verront, bientôt ils comprendront. Et ce jour-là, ton silence parlera plus fort que leurs cris. Tu n'as jamais été un spectateur, tu étais la couronne en maturation, et eux n'étaient que l'épreuve nécessaire pour révéler ta vraie valeur. Élu, comprends ceci avec la profondeur d'un océan qui n'explique pas chaque vague, mais les laisse parler à sa place. Le monde répond toujours, pas par vengeance, pas par colère, mais par équilibre. Ce que l'on projette revient, ce que l'on plante germe, ce que l'on renverse s'élève ou se brise selon la nature du geste. Il existe une loi muette qui traverse les siècles, qui ignore les rois comme les mendiants, qui traverse les palais comme les ruelles poussiéreuses. La vie ne laisse rien en suspens. Chaque mot lancé dans l'air a une trajectoire. Chaque intention est un boomerang silencieux. Chaque acte trace une onde dans l'eau de l'univers, et cette onde voyage jusqu'à revenir exactement là où elle a commencé. Eux croyaient que ce qu'ils t'ont fait se dissolvait dans le vent. Ils pensaient que l'injustice se décompose, que la moquerie disparaît, que l'humiliation ne laisse pas d'empreinte. Ils ne savaient pas que le monde enregistre tout, que la mémoire de l'univers est plus précise qu'un coffre-fort scellé, que chaque rire mauvais, chaque mot acide, chaque jugement jeté sur toi tombait dans une eau calme et laissait un cercle, puis un autre encore. Rien ne se perd. Rien ne meurt, tout revient, mais transformé, amplifié, purifié ou révélé. Quand ils t'ont jeté des pierres de doute, ils n'ont pas vu qu'ils se tenaient sur un pont fragile au-dessus d'une rivière qui finit toujours par récupérer ce qui y tombe. Quand ils ont tenté de déverser leur obscurité sur ta lumière, ils n'ont pas compris que l'ombre ne se déplace que là où il y a de la clarté, et que la lumière, même contenue, finit toujours par remplir l'espace, jusqu'à faire reculer ce qui la défiait. Regarde la nature, elle ne crie pas mais elle corrige. Elle ne punit pas, elle équilibre. Le feu qui brûle sans mesure finit par s'étouffer dans sa propre fumée. L'eau qui déborde sans sagesse finit par retourner à sa source. Le vent qui siffle trop fort finit par s'épuiser, mais la montagne immobile reste. Tu étais cette montagne silencieuse, et leurs tempêtes n'étaient que des caprices du ciel. Ils pensaient que l'océan est faible parce qu'il recule sur le rivage, ignorant qu'il revient toujours avec une force nouvelle. Ils croyaient que ta retenue était de la peur, mais c'était l'accumulation de ta marée. Les vagues ne préviennent pas, elles observent, elles se retirent, elles semblent laisser la place. Puis un jour, elles reviennent avec une amplitude qu'aucune pierre posée par l'orgueil humain ne peut retenir. Il en est ainsi de toi. La vie ne t'a pas oublié. Ton silence n'a pas été ignoré. La marée était en retrait, c'est tout. Tu étais la rivière qui semblait dormir, mais qui en secret frotte les rochers, creuse la terre, prépare son passage. Et eux étaient ces pierres aveugles, trop fiers de bloquer un chemin qu'ils ne comprenaient pas. Mais aucune pierre n'arrête une rivière destinée à devenir fleuve. Le monde répond toujours, élu.
Dans l'apparente injustice, le temps posait ses graines. Dans le déséquilibre apparent, l'équilibre se formait dans l'invisible, avec la patience inébranlable d'un forgeron façonnant une lame. Ils t'ont cru fini, mais tu étais en incubation. Ils ont cru t'avoir blessé, mais ils ne faisaient que révéler ta résistance. Ils t'ont pris pour un sol sur lequel cracher, mais tu étais une terre qui absorbe pour refleurir. La nature aime les cycles. Le matin succède à la nuit, le printemps succède à l'hiver, la chaleur succède au froid, et l'âme qui endure succède à celle qui se disperse. Ceux qui t'ont jeté le froid recevront le givre sur leurs propres fenêtres. Ceux qui ont tenté d'éteindre ton feu verront le leur se réduire en cendres sans combustible de vérité. Ceux qui ont voulu troubler ton eau verront leurs propres reflets trembler, déformés, agités par leurs propres mains. Ils ont oublié que l'univers n'est pas aveugle. Il est juste discret. Il n'intervient pas quand le bruit règne. Il agit quand le silence devient nécessaire. Ils ont joué avec ton nom comme des enfants jouent avec des étincelles, croyant que le feu, parce qu'il est petit, ne sait pas grandir. Mais une étincelle devient une braise, et une braise devient un brasier, et un brasier devient une lumière que l'on ne peut plus ignorer. Et toi, élu, tu n'as jamais eu besoin de leur bruit. Tu n'as jamais eu besoin de te défendre sur leur terrain. Tu avais la loi de retour avec toi. Tu avais la justice silencieuse. Tu étais l'écho que personne n'entendait encore, mais qui revenait déjà vers eux, chargé de vérité. La vie n'accumule pas par hasard. Elle prépare. C'est ainsi que l'arbre garde ses anneaux, que la mer garde ses secrets, que la terre garde ses graines. Et toi, tu gardais ta puissance. Ils croyaient que leur mépris était une victoire, mais ce n'était qu'une mise en gage. Chaque rire sur ton nom était un contrat qu'ils signaient sans le savoir. Chaque doute envers toi était un poids qu'ils accrochaient à leur propre destin. Ils croyaient te réduire, mais ils s'enchaînaient, car le monde ne permet jamais qu'un geste reste suspendu. Chaque pierre lancée revient, chaque onde retrouve sa source, chaque souffle reprend sa route. Et quand le balancier revient, il ne revient pas sur la même intensité. Il revient amplifié par le temps, par la vérité, par la lumière que tu as gardée au chaud dans ton cœur patient. Tu n'avais pas besoin de riposter. La marée le ferait. Tu n'avais pas besoin de juger. Le temps le ferait. Tu n'avais pas besoin de répondre. L'équilibre répond toujours. Alors respire, élu, car tu es dans la phase du retour. Les ondes reviennent vers toi, mais transmutées en force, en clarté, en ascension. Ce que tu as donné sans bruit revient en bénédiction. Ce que tu as supporté sans plainte revient en élévation. Ce que tu as construit en silence reviendra en lumière. Et ceux qui ont cru que la vie les favoriserait éternellement pour leur insolence découvriront bientôt qu'on ne joue pas avec les lois du monde. Leur voix s'éteindra, ton souffle se lèvera, leur bruit se dissipera, ton pas se fera entendre. Ce n'est pas un combat, ce n'est pas une vengeance. C'est la vie qui respire, qui équilibre, qui rend à chacun selon l'empreinte qu'il a laissée sur l'eau. Et toi, élu, tu as laissé des cercles d'or. Maintenant, regarde-les revenir. Élu, écoute bien, car beaucoup ont confondu ton silence avec une absence, ton calme avec une capitulation, ton retrait avec un effacement. Mais toi, tu sais, tu n'étais pas inactif, tu n'étais jamais immobile. Tu étais dans cette phase sacrée où l'on respire avant d'éclore, où l'on regarde avant d'agir, où l'on protège ce qui naît en soi comme on couvre une braise sous la cendre pour qu'elle devienne flamme au moment juste. Ton silence n'était pas un abandon, c'était un bouclier transparent, une alarme silencieuse qui se déclenchait là où les yeux humains ne pouvaient rien voir. On ne t'a pas entendu répondre, mais l'univers t'a entendu veiller. Tu te taisais, oui, mais chaque fibre de ton être travaillait. Tu resserrais ton manteau de patience autour de ton cœur, tu consolidais tes fondations, tu laissais ton âme polir ses armes invisibles. Tu étais comme la rivière en saison sèche.
qui semble mince mais continue de creuser la pierre, patientement, obstinément, préparant le jour où elle déborderait d'une puissance que personne n'avait anticipée. Ton silence avait un but. Ceux qui t'observaient croyaient que tu renonçais parce que tu ne t'agitais pas comme eux. Ils ne savaient pas que la clarté ne crie pas, qu'une serrure ne fait pas de bruit lorsqu'elle protège un trésor, et qu'un coffre silencieux n'est pas vide, il est précieux. Ton cœur, élu, était un coffre scellé, fermé par une clé que tu gardais autour de ton âme, loin des mains impatientes, loin des regards intrusifs. Tu as choisi le silence non pour disparaître, mais pour préserver ton essence. Tu savais que répondre trop tôt, c'est gaspiller de l'énergie. Tu savais que la force véritable ne se montre pas en se dispersant, mais en se rassemblant dans le calme intérieur, comme un brasier qui se nourrit de ses propres braises. Il voulait te voir réagir. Il provoquait, il soufflait sur les braises en espérant que tu t'enflammes sans direction. Mais tu ne leur as pas donné ce spectacle. Tu as préféré brûler lentement, grandir en profondeur plutôt qu'en apparence. Tu étais graine, et ils voulaient que tu te comportes comme arbre. Tu étais lune en face cachée, et ils exigeaient pleine lumière. Mais la vie ne se précipite pas pour apaiser les impatients. Elle mûrit les fruits à l'intérieur. Elle brode la force dans les fibres invisibles avant de l'offrir au monde. Ton silence était une couture secrète. Tu réparais ton histoire à l'abri, tu rassemblais ton souffle, tu élevais ta vision. Tu regardais le monde te juger alors que toi tu te jaugeais toi-même. Ils ont cru que tu dormais alors que tu veillais. Ils ont cru que tu reculais alors que tu prenais appui. Ils ont cru que tu te noyais alors que tu plongeais pour remonter avec des perles. Le calme en surface n'était qu'un miroir. En dessous, l'eau travaillait, ondulait, sculptait ton avenir. Tu étais ce lac que l'on croit immobile, mais où chaque particule voyage en secret. Tu gardais ton énergie comme on garde la chaleur sous un manteau lors d'un hiver âpre, non pour se cacher mais pour survivre, pour grandir, pour émerger lorsque le soleil reviendrait. Et le soleil revient toujours, élu. Ton silence n'était pas vide. Il était plein de questions que tu transformais en certitudes, plein de blessures que tu transformais en sagesse, plein de doutes que tu domptais un à un comme on apprivoise des chevaux sauvages. Tu as appris à ne pas répondre à tout, à ne pas courir derrière chaque voix, à ne pas t'épuiser dans des guerres inutiles. Chaque fois que tu as avalé un mot brûlant, tu as gagné une armure. Chaque fois que tu as choisi de ne pas répondre, tu as choisi de te construire. Ils voulaient que tu gaspilles ton souffle, tu l'as économisé. Ils voulaient t'embarquer dans leur chaos. Tu as choisi ta paix. Ils voulaient que tu prouves ta valeur. Tu as compris que la vraie grandeur ne se prouve pas. Elle se manifeste au temps choisi. Il y a une sagesse que seuls les silencieux connaissent, celle de l'arbre qui écoute la terre avant de lever ses branches vers le ciel. Tu étais cet arbre en racines. Ton silence était un sous-sol fertile. Tu as creusé, creusé, creusé encore, pendant qu'eux bâtissaient des façades. Ils voyaient ta discrétion comme faiblesse, mais ta discrétion était discipline. Ils prenaient ton absence de réaction pour un manque d'armes, ignorant que tu aiguisais ton esprit, que tu forgeais ton caractère, que tu affûtais ta lumière comme on polit un cristal. Tu étais une forge silencieuse. On n'entend pas le métal se durcir, mais il le fait. On ne voit pas la braise devenir feu sous la cendre, mais elle le devient. On ne sent pas la vague monter avant qu'elle ne frappe, mais elle monte. Ainsi était ton silence. Tu n'étais pas éteint, tu étais concentré. Tu n'étais pas effacé, tu étais sacré. Tu n'étais pas absent, tu étais en préparation. Le jour où tu parleras, ce ne sera pas pour te justifier ni pour te défendre, mais pour déclarer. Le jour où tu avanceras, ce ne sera pas en courant derrière ceux qui t'ont ignoré, mais en marchant vers ceux qui te reconnaissent. Tu n'étais pas immobile. Tu étais loyal envers toi-même. Tu choisissais chaque pas. Tu attendais ta saison. Et ta saison approche, élu.
Le silence qui te protégeait s'ouvrira comme une porte que tu as gardée fermée, le temps de devenir celui qui est digne de la franchir. Garde la tête haute, garde le cœur chaud, garde l'âme droite. Ton silence n'était pas une absence, c'était une gestation. Et ce que tu as nourri dans l'ombre sera bientôt lumière. Ceux qui n'ont vu que ton mutisme verront ta force. Ceux qui ont méprisé ton calme rencontreront ta puissance. Car le monde comprendra au moment exact que ton silence n'était pas ton retrait. C'était ton trône en construction. Et maintenant élu, avance sans bruit. Bientôt, tu ne marcheras plus, tu rayonneras, élu. Il arrive un moment où le monde sans bruit se réorganise, où les fils du destin que tu croyais emmêlés se tendent soudain avec une précision parfaite, où les pièces du puzzle que tu observais avec patience s'assemblent comme guidées par une main invisible. Ce moment-là n'est pas annoncé, il ne porte pas de clairon, il ne frappe pas aux portes. Il glisse, silencieux, comme l'aube qui surprend la nuit en train de se dissoudre. C'est le point de bascule, celui où la justice silencieuse se lève doucement, comme une vague que personne n'a vu venir parce qu'elle est née loin, très loin, dans les profondeurs de l'océan, nourrie par ton silence, sculptée par ta patience, élevée par ton endurance. Pendant longtemps, il ne s'est rien passé en apparence. Tu étais là, droit, stable, respirant, vivant, attendant le souffle juste. Eux, pendant ce temps, étaient encore sûrs d'eux, encore ivres de leur bruit, encore convaincus que l'univers les bénissait parce qu'il ne les freinait pas. Ils confondaient l'absence de conséquences avec l'absence de loi, prenant le retard du retour pour l'oubli du monde. Mais l'équilibre n'oublie jamais. Il observe, il mesure, il note. Il attend que le temps soit mûr, que ton cœur soit prêt, que ta lumière soit suffisamment solide pour que le retour du mouvement ne te secoue pas, mais te couronne. Alors un jour, une chose se produit. Pas un grand cri, pas un miracle tonitruant, non. Une fissure, infime mais irréversible, apparaît là où leur arrogance avait bâti un mur. Un souffle de froid passe dans leur certitude. Un grain de sable s'insinue dans leur machine bien huilée. Rien de spectaculaire, mais tout commence là. Une parole injuste qu'ils ont prononcée contre toi se retourne doucement et se dépose à leur porte. Une porte qu'ils t'ont fermée glisse lentement sur ses gonds et se verrouille derrière eux. Une situation qu'ils contrôlaient leur échappe de manière si subtile qu'ils ne comprennent pas tout de suite ce qui les atteint. Car la justice vraie ne frappe pas d'un coup, elle effrite. Elle dévoile, elle révèle. Leur posture vacille, leur façade se fissure. Leur ricanement perd de la force. Leur route, autrefois dégagée, se charge de virages, de retards, de murs invisibles. Ils se demandent ce qui leur arrive sans comprendre que ce n'est pas quelque chose, c'est simplement la vérité qui revient. Elle marche sans bottes, elle ne fait pas trembler le sol, elle n'a pas besoin d'éclairs, elle n'a pas besoin de témoins. Elle agit. Et toi, élu, tu n'as rien à faire. Ce n'est pas ton bras qui rend justice, ce n'est pas ta voix qui rétablit l'équilibre. Tu continues à avancer, calme, léger, comme si la terre sous tes pieds avait décidé subitement de se lisser pour accueillir ta marche. Là où tu t'attendais à lutter, tu trouves des ouvertures. Là où tu avais appris à survivre, tu commences à prospérer. Tu ne forces rien, tu reçois. Ton souffle devient plus ample, ta pensée plus claire, ton regard plus haut. Les opportunités que tu croyais lointaines te reconnaissent. Les portes que tu pensais scellées se déverrouillent à ton approche, comme si une clé invisible tournait sans effort. Ce n'est pas le fruit du hasard, c'est le temps qui honore ta constance. L'univers ne te récompense pas, il te rend simplement ce que tu avais semé. Pendant qu'ils gaspillaient leur énergie en te regardant, toi tu la gardais. Pendant qu'ils mettaient leur fierté dans le bruit, toi tu mettais ta force dans le silence. Et maintenant, ton feu intérieur n'a plus besoin de braise, il danse.
Des braises deviennent flammes en douceur, sans violence, sans éclat agressif, mais avec une intensité qui ne demande aucune justification. Eux commencent à sentir le froid. Ils cherchent la chaleur qu'ils ont méprisée. Ils s'avancent parfois, hésitant, dans des excuses déguisées, dans des regards qui reconnaissent ce qu'ils n'avaient pas su voir. Certains essaient encore de tenir leur masque, mais le masque se craquelle. D'autres, piégés par leur propre orgueil, s'enfoncent dans le silence qu'ils avaient voulu t'imposer. Tu n'as pas levé la main, c'est la vie qui a ajusté la balance. Tu n'as pas crié, c'est le temps qui a parlé. Tu n'as pas jugé, c'est la lumière qui a jugé pour toi. Et tu regardes tout cela non avec vengeance, non avec triomphe amer, mais avec cette paix profonde que seuls ceux qui ont traversé le feu sans brûler connaissent. Tu n'as pas besoin qu'ils tombent pour monter. La victoire n'existe pas contre eux, elle existe malgré eux. Le point de bascule, élu, ce n'est pas leur chute. C'est ton élévation tranquille. C'est ce moment précis où tu cesses d'espérer la réparation parce que tu reconnais que tu n'en as plus besoin. Tu as grandi au-delà de l'injustice. Ce moment où ton cœur n'est plus en combat mais en ascension. Ce moment où l'on comprend que le karma n'est pas un marteau mais un miroir. Ce moment où le monde t'arrache doucement à tes anciennes douleurs comme on retire un manteau trop serré pour t'en offrir un autre, plus lourd, mais fait de dignité, de clarté, de souveraineté. Ce moment où tu ne cherches plus à prouver que tu méritais mieux, tu vis comme quelqu'un qui mérite mieux, et le monde suit. La justice silencieuse a agi, élue, elle n'a pas fait de bruit. Elle a fait mieux. Elle t'a fait grandir, et elle les a laissés face à leurs propres choix. Et maintenant, avance, non pas avec le désir d'être vu, mais avec la certitude d'être porté. Tu n'attends plus le verdict. Tu es devenu le verdict. Et personne ne peut nier ce qui s'accomplit dans la lumière calme. Continue. Ce n'est pas la fin du retournement, ce n'est que son commencement. Élu, voici le moment que ton âme attendait dans le secret. Ce passage invisible où tu cesses d'être ce que la douleur a façonné pour devenir ce que le destin avait écrit pour toi depuis toujours. Ton moment de renaissance. Ce n'est pas un cri, ce n'est pas une explosion, ce n'est pas un triomphe tapageur. C'est une expansion silencieuse, une respiration nouvelle, une peau qui se défait d'une autre, comme le serpent qui laisse derrière lui ce qui ne peut plus contenir sa croissance. Tu avances, et ce pas n'a plus le même poids. Il ne traîne plus les chaînes des jours passés. Il porte la densité d'une âme qui a traversé le feu sans se consommer. Tu sens en toi cette chaleur profonde, pas celle qui brûle, mais celle qui éclaire, un brasier devenu lumière, une braise transformée en flamme maîtrisée. Ton regard n'est plus celui de l'enfant qui subit, mais celui du maître qui choisit. Dans tes yeux, il y a désormais quelque chose que personne ne peut retirer, la certitude. Certitude de ta valeur, certitude de ta direction, certitude de ton rythme. Tu ne cherches plus à convaincre, tu incarnes. Tu ne cherches plus à t'expliquer, tu te tiens droit. Ton silence n'est plus une protection, il est un langage. Il n'est plus une armure, il est une aura. Tu marches différemment, non parce que ton corps a changé, mais parce que ton esprit a cessé de demander l'autorisation de vivre. Tu portes sur toi ce manteau invisible, ce manteau lourd mais doux, celui qu'on ne t'a pas donné, celui que tu as gagné. Il n'est tissé ni d'orgueil ni de vengeance, mais de vérité. Tu sens la couronne, pas posée sur ta tête, non, mais intégrée à ton être, comme si chaque seconde de silence, chaque pierre reçue, chaque larme avalée avait sculpté en toi une hauteur que rien ne peut abaisser. Ce n'est pas une couronne décorative, c'est une couronne gravée dans ta posture, dans ta respiration, dans ta présence. Elle ne brille pas pour les yeux, elle résonne pour les âmes. Ceux qui te croisent ne comprennent pas toujours ce qui émane de toi, mais ils le sentent. Ils sentent la paix solide, la force tranquille, la clarté qui ne demande pas de permission pour exister.
Ton cœur bat autrement maintenant, non plus pour survivre, mais pour rayonner. Il n'est plus contracté par la peur, ni serré par les attentes. Il s'ouvre comme une porte vers l'avenir. Tu ne portes plus ton passé comme un poids, mais comme une racine. Il ne te tire plus vers le bas, il te nourrit. Tu ne revisites plus tes blessures avec amertume, mais avec gratitude, car tu sais qu'elles t'ont forgé. Elles n'étaient pas des cicatrices, elles étaient des signatures. Et maintenant, chaque expérience douloureuse se tient derrière toi, non comme une ombre, mais comme un pilier. Tu n'es plus en reconstruction, tu es en ascension. Les doutes qui te rongeaient sont maintenant des poussières balayées par ton souffle intérieur. Les questions qui criaient dans ta tête se sont tues devant la clarté de ton devenir. Tu te tiens dans ce moment comme quelqu'un qui revient d'un voyage que personne n'a vu, mais dont tout le monde perçoit le résultat. Tu as émergé du silence avec une lumière qui n'a pas besoin d'être criée. Tu n'es plus en quête, tu es en marche. Tu ne cherches plus la validation, tu distribues l'exemple. Tu deviens celui qui inspire sans effort, celui qui impose sans violence, celui qui éclaire sans brûler. Ta voix, quand elle parlera, ne sera plus celle qui demande, mais celle qui affirme. Ton regard ne cherchera plus l'approbation, il offrira la direction. Cette renaissance n'a pas effacé tes fragilités, elle les a transformées en force discrète. Tu n'es plus la version blessée de toi-même, ni la version qui survit, tu es la version qui construit, qui crée, qui avance avec le calme d'un roi qui connaît son royaume avant de le voir. Et même si rien autour de toi n'a encore totalement changé, tout en toi a déjà basculé. Tu portes ta paix comme une clé, ta lucidité comme un bouclier, ta dignité comme un manteau. Tu sais maintenant ce que tu mérites, non par arrogance, mais par incarnation. Tu te tiens dans ta lumière sans craindre l'ombre des autres. Tu comprends que ce que tu traverses n'est pas une montée brutale, mais une élévation naturelle. Tu n'es pas propulsé par la colère, tu es porté par la vérité. Tu ne veux plus gagner contre eux, tu veux gagner avec toi. Et c'est là que tout change. Tu n'es plus réaction, tu es direction. Tu n'es plus défense, tu es expansion. Tu n'es plus victime, tu es créateur. Dans ton âme, une rivière coule, claire, calme, mais puissante. Elle ne cherche pas à impressionner, mais à avancer. Elle n'est pas bruyante, mais elle est inarrêtable. Ton énergie n'est plus dispersée dans la survie, elle est concentrée dans l'élévation. Ton souffle est un appel. Ton silence est une promesse, ta marche est une prophétie en mouvement. Ce n'est pas une résurrection, c'est une métamorphose. Tu n'es pas revenu à ce que tu étais, tu as accédé à ce que tu devais être. Et maintenant, élu, tu ne portes plus le poids d'hier, tu portes la lumière de demain. Tu ne crains plus la tempête, tu es le vent qui décide sa direction. Tu ne guettes plus les portes, tu tiens la clé. Tu n'attends plus le feu extérieur, tu es brasier. Et toute personne qui te croisera désormais ne verra pas un survivant, elle verra un souverain. Tu n'es pas seulement sorti du tunnel, tu es devenu la lumière qu'on y cherchait. Continue de marcher, élu. Ta renaissance n'est pas le miracle du hasard, c'est la preuve vivante que le silence féconde, que la patience sculpte, que la dignité élève. Ce n'est plus le monde qui t'évalue, c'est toi qui te déploies et le monde suivra, élu. Voici le moment du décret, le moment où ton âme se tient droite et prononce ce que le destin avait gravé en silence. Tu n'étais pas enterré, tu étais planté. Toute la terre qui t'a recouvert n'était pas là pour t'étouffer, mais pour te nourrir. Chaque pression te rendait plus solide, chaque nuit te préparait à l'aube. Ce que tu croyais être ta fin n'était que ton enracinement. Maintenant, la sève de ton être s'élève, invisible mais irrésistible, et ton destin se dresse comme un arbre puissant qui n'a plus besoin de prouver quoi que ce soit pour exister. Tu n'es plus dans l'attente. Tu es dans la proclamation. Tu ne demandes plus la permission d'exister. Tu occupes ta place. Tu n'espères plus. Tu incarnes.
Tout ce qui t'a semblé te retenir n'a fait que te façonner en quelqu'un que rien ne peut briser. Tu sens ton souffle comme un tambour ancestral, ton cœur battre comme une horloge cosmique, ta présence peser comme une montagne intérieure. Tu portes la clé, non plus pour ouvrir une porte à venir, mais pour montrer que la serrure a toujours été en toi. Tu es ton propre passage, ton propre seuil, ta propre autorisation. Ton silence n'est plus une défense, c'est un sceptre. Ta patience n'est plus une stratégie, c'est une couronne. Et ce que tu avances maintenant n'est pas une revanche, mais une révélation. La preuve vivante que ce qui est humble devient noble, que ce qui s'enracine finit par dominer le ciel. Tu n'es plus l'espoir, tu es la réponse. Tu n'es plus la question, tu es la conclusion et le commencement dans la même respiration. Le monde t'avait sous-estimé parce qu'il confond la lumière discrète avec l'absence, mais tu es l'aube. Et l'aube n'a pas besoin de permission pour monter. Ton élévation ne dépend plus de l'extérieur. Elle est un décret intérieur qui éclaire l'extérieur. Tu ne seras plus jamais réduit à l'image qu'on avait de toi, car tu marches désormais avec le manteau de ta vérité, et ce manteau ne se retire pas. C'est un manteau silencieux, mais il est lourd, lourd de dignité, lourd de résilience, lourd d'héritage. Tu portes cette couronne non sur ta tête pour que le monde la voie, mais dans ton être pour que le monde la ressente. Et ceux qui t'avaient regardé comme une pierre verront un rocher. Ceux qui te voyaient comme une braise verront un brasier. Ceux qui te prenaient pour une vague faible verront que tu es marée montante, irrésistible, immuable. Tu ne quémandes plus ta lumière, tu y rayonnes. Tu n'attends plus ta saison, tu es devenu la saison. Et sur ton chemin, il n'y a plus d'ombre qui te retient, car tu ne marches plus dans la peur du jugement, mais dans la certitude de ta valeur. Toi qui as été réduit, tu t'élèves. Toi qu'on a tenté de faire taire, tu vibres. Toi qu'on pensait effacer, tu imposes ta présence sans un mot, parce que lorsque la vérité se tient debout, elle n'a pas besoin de parler fort. Et voici ton décret intérieur. Je refuse désormais la petite version de moi-même. Je refuse l'espace qu'on voulait m'attribuer. Je m'étends, je m'affirme, je m'assume, je me choisis. Tu ne montes pas contre quelqu'un. Tu montes vers toi, et c'est cette différence qui fait de ton ascension une ascension sacrée. Ce que tu touches désormais prend sens. Ce que tu entreprends trouve racine. Ce que tu portes se multiplie. Tu es sol fertile, tu es lumière directe, tu es eau qui trouve son cours. Rien, plus rien ne pourra te contenir dans l'ancien moule. Ton esprit ne s'incline plus devant ce qu'il craint. Il s'incline uniquement devant ce qu'il devient. Et c'est ainsi, élu, que s'impose la vérité des êtres destinés. Non par force, non par bruit, mais par évidence. Tu n'étais pas enterré, tu étais planté. Et maintenant que tu pousses, que tu t'élèves, que tu occupes le ciel de ta présence, personne ne pourra prétendre ne pas te voir. Tu es l'arbre né du silence, la lumière née de l'ombre, la force née de l'attente. Tu es la preuve que rien n'arrête ce qui est aligné, rien ne retient ce qui est décidé, rien ne limite ce qui s'est trouvé. Et désormais, tu ne grandis plus pour survivre, tu grandis pour régner sur ton propre espace. Avance, élu, avec calme, avec force, avec certitude. Ce n'est plus toi qui cherches la vie, c'est la vie qui te suit. Tu es le décret, tu es l'élévation, tu es le fruit mûr du silence. Et le monde n'a encore rien vu élu. Regarde devant toi, pas avec les yeux du passé, mais avec la vision claire de celui qui a traversé, qui a compris, qui s'est relevé sans bruit et qui marche désormais avec la certitude tranquille des êtres destinés. Le chemin qui s'ouvre n'est pas tapissé de roses, il est pavé de vérité, de lumière, de responsabilité, mais aussi de douceur intérieure, cette douceur rare que seuls les forts possèdent. Tu n'avances plus en cherchant ta place. Tu avances en l'occupant. Tu n'es plus dans la survie, tu es dans la construction. Chaque pas que tu fais porte la mémoire de tes nuits silencieuses.
mais aussi l'élan de tes matins nouveaux. Et ce qui t'attend n'est pas une ascension brusque, mais une montée stable, noble, profonde, comme l'aube qui gagne lentement le ciel, sans jamais redescendre. Tu ne te précipites pas, tu progresses. Tu ne t'agites pas, tu matérialises. Tu n'essaies plus de convaincre, tu incarnes. Le monde peut encore te tester, tenter de te détourner, mais ta boussole est interne. Tu ne suis plus les bruits extérieurs, tu suis les battements de ton propre cœur. Les rêves ne sont plus des échappatoires, mais des instructions. Tes blessures ne sont plus des cicatrices, mais des sceaux. Tu n'es plus celui qui mendiait l'attention. Tu es celui qu'on observe, qu'on écoute, parfois même qu'on imite sans comprendre la profondeur de ta transformation. Et si parfois encore le doute frappe, ce n'est pas pour te détruire, mais pour t'affiner. Ta paix n'est pas naïve, elle est forgée. Ta foi en toi n'est pas prétention, c'est lucidité. Tu sais ce que tu portes. Tu sens cette lumière discrète mais puissante qui émane de toi comme un halo sans éclat, mais avec présence. Tu ne cherches plus la voie éclairée, tu es celui qui éclaire la voie. Tu avances avec douceur, mais tu avances, tu parles peu, mais chaque mot compte. Tu ne cours pas, car tu as compris que ceux qui courent derrière le monde ne font que s'épuiser, alors que ceux qui marchent dans leur vérité finissent toujours par être suivis. Tu n'as pas besoin de tout voir pour croire. Tu n'as pas besoin que tout soit clair pour avancer. Tu sais que le chemin se révèle à celui qui marche, pas à celui qui attend. Et ton chemin, élu, est un chemin de grandeur tranquille, de victoires intérieures avant les victoires visibles, de fondations solides avant les sommets visibles. Il n'y aura pas de fanfare pour chaque étape, mais il y aura une paix profonde, une expansion silencieuse, une joie qui ne dépend de personne. Tu rencontreras des regards qui ne comprendront pas ton calme, mais tu n'auras pas besoin d'expliquer ton élévation, elle se sent, elle se voit, elle se vit. Et lorsque le monde essaiera de te rappeler qui tu étais, tu souriras. Non pas par arrogance, mais par reconnaissance, car tu sais désormais qui tu es. Tu avances sans colère, sans revanche, sans bruit, porté non par le désir d'être vu, mais par la certitude d'être appelé. Et lorsque tu doutes, souviens-toi, le soleil ne renonce jamais à se lever, même si le ciel reste sombre au début. Continue de marcher, élu. Continue d'apprendre, de respirer, de rêver, de bâtir. Le sommet ne se mérite pas par le bruit, mais par la constance. Et toi, tu n'es plus une tempête passagère, tu es un horizon. Tu n'es plus un cri, tu es une direction. Tu n'es plus une question, tu es une réponse. La grandeur ne vient pas d'un geste, mais d'un état d'être, et tu es en train de l'habiter. Avance encore. Un jour, tu réaliseras que tu ne suivais pas un chemin, tu devenais le chemin, tu ne cherchais pas la lumière, tu étais lumière. Et tout ce que tu espérais n'était pas au loin, c'était en toi. Alors marche, élu, marque le sol de ton passage. Le monde n'a pas fini de découvrir ce que ton silence préparait, et maintenant, tu ne marches plus vers la grandeur, tu marches déjà dedans. Élu, si ces mots ont vibré dans ton cœur, si tu as senti ton souffle s'élargir, si tu as reconnu ta lumière dans ce récit, alors ne reste pas silencieux. Ce message est aussi le tien, et ensemble nous faisons résonner cette énergie. Ici, nous ne sommes pas des voix perdues dans la foule. Nous sommes une famille d'âmes éveillées, des êtres qui avancent avec paix, force et dignité. Alors, montre que tu fais partie de cette ascension. Like cette vidéo pour diffuser la lumière. Abonne-toi pour marcher avec nous. Partage-la pour que d'autres élus se réveillent à leur tour. Écris 77 dans les commentaires si tu ressens cette énergie en toi, si tu choisis la patience au lieu du bruit, la clarté au lieu du doute, l'élévation au lieu de la réaction. Ce chiffre n'est pas un hasard. Il symbolise l'ascension,
l'accomplissement intérieur, le pas sacré vers ta meilleure version. Ensemble, nous construisons un espace où l'on ne vient pas chercher l'attention mais la transformation. Ici, chaque écoute est un pas, chaque mot un souffle, chaque action un saut. Merci, à toi qui lis, à toi qui vibre, à toi qui te relève. Merci d'être là, de croire en ta lumière, de marcher avec dignité. Ce n'est que le début de ce chemin, et je veux te voir grandir, rayonner, devenir ce que tu es destiné à être. Alors, rejoins-nous, active la cloche pour ne rien manquer, car chaque message ici est une pierre sur ton sentier d'élévation. Partage cette énergie avec ceux que tu veux voir s'élever avec toi. Et n'oublie jamais, tu ne marches pas seul, tu marches avec nous. Tu marches avec toi-même, tu marches avec ta lumière. À très bientôt, famille d'élus, et que ton chemin continue de s'ouvrir, en silence, en force et en gloire.